Añára zehók misal, Melizi. Añára zehók al-aglabiya beci se Indonesia mazé. Tóile kissú kissú akalliyat hoçé goillé goi, Thailand goillé goi, kissú kissú akalliyat giya, Thailand uddá Malaysia goillé goi. Tóile ítara honódin yián inkar no goré de, añára Jawa koum, lekin añárar nationality endilla de yián honódin inkar no gorér. Cúnon? Kiyólla ítara hoitó saádde ki nationality ín muúntu boinné de, ya boinné de na. Lekin añárar zettó niki asas accíl, asas íba óilde Jawa koum. Buzí faijjó né? Tó Jawa tó ar mottá nam foida óiye, ekkán, ekkán, ekkán nam foida óiye. Tóile min khilal al bahs gorí saiyóre, añí search gorí saiyóre, kissú kissú hotár mazé tuáñra añí hók dekír. Wallahil azim. Buzí faijjó né? Tuáñra hók dekír de, kissú kissú hotár mazé tuñí hók mazé asó, lekin hodún maincé tuáñre buzító no sár. Buzí faijjó né? Tuáñre buzító no sár, no, tuñí hoódde yián beggún golot. Tuáñre ekká añárar hodún báiyain dóri añára aijja Bangalir ottu Ruáingar hotá no hoiyóre añára hodún aijja hodún, yáni fonnar educator hotá hoitó sai. Tuáñre ekkán part olla bóriyóre, tuñí hotá hoódde beggún batil. Buzí faijjó né? Ji. Tóile duniya yiánor mazé aijja uggúa honó uggúa masalan, dhoóñr uggúa maincé dóro. Ó, Hafizor bou dite. Ji, ji, Hasan bin Hasan. Hé. Tóile eçé uggúa masalan dhoóñr uggúa alime zodi ekkán part golot goijjé de yiánolla bóli ítar fonná beggún batil óibo de yián noó to. Dhoóñr uggúa masalan batti ektira goijjé de maincé, dhoóñr uggúa masalan yáni iPhone ektira goijjé de manúic, íte ekkán atikká bútore mobailor mazé honókkán cis golot goijjé de yiánor zoriya zar guñça iPhone batil óibo de yián noó to. Sóhi. Buzí faijjó né? Tóile wallahil azim, añárar hodún báiyainde, fonná foijjé de báiyainde uddúa, añí dekí de, tuñí ekkán hotá loiyóre matitó sódde, ekkán hotá buzáito sódde. Toi buzáito sódde yián no buzíyore ítara ki gorér, tuáñre galali gorér, lekin añí tuáñttú ekkán bála cis dekí de, alhamdulillah. Tuáñre edún maincé galali goré de no, tuñí bura óre galali no goró. Belkin tuñí ítara al tikká tikká hoiyóre aró matáre gorom gorí di faro. Tuñí zennán niki mezaj asé, mezaj íbaré aró, macállah, añárar Arbi mazé hoóde saitara gorí faro. Saitara mani buzó de no? Mani? Saitara mani tuñí íbaré kabu gorí faro. Buijjó né? Tóile eçé hodúne tuáñr maaré gail der, tuáñr baforé gail der, tuáñr boinoré gail der, tuáñr waiforé gail der, tuáñr zíyoré gail der, hottó dhilla galali gorér, wallahil azim aijja live cúru óile tí Middle East or mazé. Middle East or mazé live cúru óiye de takriban añárattú ek mac óiye de falla, aijjó bicí no. Sóhi? Middle East in the sense, yani for Emirat uddúa? Na, na, na. Añára Sharqul Awsat beci issá, añára hotá hoitó sailé yián dóri de, dhoóñr gán dóri de. Accá, accá, accá. No, añí húni aijjum. No, no, añár dhoóñr gánor mazé zudi óile fare elaka beci ó, manúic ekka beci hotá hoó, lekin ér zudi boni zaile goi sari mikká endilla gistor mamala ekka hom sole, añí saiyí ar age uggúa try gorí saiyí diri. Toi añárar zenne niki ehón beci issá hotá soler, Middle East or mazé mazóttu zette niki gis cúru óiye, tóile bana tuáñre ottisari gorór, hotá hoór, ikká tikká hoór, bála gorí munakasha, bála gorí discuss no goríyore maincé kula hale ekkán partor golotor zoriya tuáñre ekkuare tuñí hotá hoddé beggún batil. Tóile añár hotá óilde ki hoó faro né, Abdul Jalil bái? Ji. Sóiyi, tuñí zodi ekkán part golot óiye de óile, hono osubida nai, sóiyi ki yián sai na. Galali goríyore, hoijja toijja diyore, matamati diyore, ikká tikká hoóiyoré, edún seder beder hotá hoói, maa bóinoré galali gorí diyore, kiyólla añára solution tuaitám. Right. Sóhi? Right. Sóhi. Tóile añárar hotá óiye de ki, abar añára zeén niki ére noó. Tóile añára óiye de ehón, añárar ham óiye de ki, añára hoçiyar, añára hon zagar. Buzí sai, tuáñttú kiyólla loiyum hotá, ar hodún decót táki de ítarattu kiyólla loiyum hotá, ar hodún Ruáingor mazé zeén niki Ruáingot así, ehón eddúror mazé añár zeén niki best friend asé, eçé Canadar mazé. Dóro, añáttu ek salon aññí, aññí salon rani le íbaye, íbaye añáre, aññí salon rani aññí íbare di, íbaye salon rani añáre de. Tui íbaye de Ruáingor manúic. Tui íba añáre fottí din hotá mazé hoóiboccón, añára hoó de añára Ruáingor, tuáñra anikká en hoó. Hotá mazé hoó de. Lekin añára honódin foijjonto aijjó hotá yíanor mazé ektilaf no óiye de yían hoó faro né? Na, añárar ikká gour no gorí diya. Na, na, añárar ikká gour no gorí diya. Giya, Abdul Jalil bái, aññí hotá yíanor mazé ektilaf no ói hoiyóre tuñí añáre question goró na. Tuáñre de Ruáinga, tuáñr íbaye de Ruáinga buli hoiyé, te tuñí de anikká hoór. Te añára dinizon Arkanor mazé. Te tuñí hotá yíanor mazé ektilaf kiyólla no, tuñí íballoi kiyólla bazabazi no do, en hoiyóre añáre sual dóro na. Walla, añár sowalor mazé aññí ektilaf sowal no óibo. Aññí tuáñre hotá yíanor mazé yían ekkán sowal goijjum de, tuñí zibáye, zibá Ruáinga hoór, íbaye añáre hoó de anikká. Toi aññí anikkáye zibáre Ruáinga hoór, íbaye de nizoré anikká no hoór. Aine? Íbaye nizoré anikká no hoór. Íbaye hoó de nizoré Ruáinga hí hoó diya. Toi aññí anikkáye yó, aññí nizoré anikká no hoiyum, aññí kiyólla Ruáinga hoiyum. Sóhi, añár hotá fúno. Aññí ektilaf no óiye de kiyólla hoó faro né? Íballoi ere hotá yíanor mazé. Kiyólla? Misal. Ji. Íba hoó de añára zeén fara así, fara yíanor nam óiye de Ruáing. Añárar hotá foro. Añára ekkale tokriban 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór age añára eggúa endilla hórafi hásiyot accíl de añárattú, añára zeéne niki manúic añárar, yani, kariya, kariya añárar zeéne niki hududor baáre manúic accíl, tarare añára zerfane dono. Íba Ruáingor óibo. Tóile aste aste, aste aste manúic aste aste añára ki gorí, añára ya aste aste ekkán gorí matár kúli ore aste aste biya dala ór. Tóile zaga yíanor mazé, eddúror mazé zodi íba zodi hoó de añára Ruáingor fara de na niki guñça beggúne sine de zaga yíanor. E yíanor zoriya añára Ruáingor en hoó de sar, lekin tuáñrare anikká hoódde kiyólla, tuáñra honó eçé añárar farar bútore noó de tolla. Ar honó ektilaf asé de yíanolla noó. Na. Añárar kariya hoçé, añárar flag ya, village hoçé. Ene ítara hoódde tuáñra Mondur, tuáñra eto zagar, eto ikkar. Tóile arekkán sual goijjé de, hál añára Ruáingor né, Ruáing de na niki fara asé yían né? Noó. Tóile eddúror mazé íbar hotá yían hámaká kobul gorí lou foredde kiyólla, ói tuñí Ruáingor. Tóile éle zodi arekkán sual asé, hál tuñí Ruáingor de hásá, yían hotá muhim ar tuñí hotá hoitó sódde yíanor bútore ekkán important muhim de yían. Tóile hál tuñí Ruáingor de hásá, yíanor mazé aññí anikká de hásá, hál añára dinizon Arkanor né? En hoiyé ekkán sual de dini bare, tuñí hoódde añára 100% Arkanor. Naam. Sóhi? Naam, naam. Sóhi. Tóile añára zehón yíanor mazé ittifak óiyi, uçúggu dóre zari golla ektilaf óitam. Bin Hasan, bin Hasan.